31 December 2025 ife tikozonera kuti sitinamalize bwino lakachi kuno Kunkhula constituency mene mukuonera nthawi ili chama 10 koloko pano koma mmene kugweramu tikhoza kuti yachepapo koma sikumasiya ndi mutha kuona iyi ni nyumba imeneyi yokhala ndithu anthu makhala mwini koma yagwa nyumba ndipo si imodzi nyumba zambiri zagwa kuti pansipo pafewa kwambiri ndi tukamba pano ndi kuti ayinaka nyumbayi pano palibe pokhala maso nyumba ikagwa zambiri zimene zimachitika so kudzoti mwini wake wauti ndi umene ndiboma koma boma ndifeyo ndife anthu ife mene zimakhalira kale MP amakhala nalo thumba la CDF limakhala ndi MP amene so amaona kuti mina zinthu zikagwa zoterezi agwira panja koma panopo mutha kudziwa kuti ife ngati MP tilibe mphamvu CDF so chimene tingachite panopo ndi cha level ya munthu basi pangati panopo tiapatsako ka plastic paper mina ndikandalama koma kakang'ono zomwe sizingatheke kuti zithetse mavuto amene achitika so tikupempheni ino amene mungaziona kuti nzabwino bwino mera maliza chakamu ndi chisomo so nthawi zinaso umakhaso ndi mali kuperekako kwa Mulungu kudzera mukupereka kwa anthu amene akuti kutero ndikuchita mawu a Mulungu kuchita mawu a Mulungu nthawi zina utha kuchita ngakhale usanapite kuchalichi kuthandiza munthu amene wavutika ndikuchita mawu a Mulungu so tikupempheni kuti mukakhala nako kuthekera mutha kubwera kuno ndi mudzi mwa Mangulenje kuno kwa Chibothera mudzi mwa Mangulenje mudzi waukulu kwambiri ndipo nyumba so zimene zagumuka munomu ndi zambiri sikuno kokha malo ambiri tikunena pano mudzi wako Mkwakwa nyumba yagwera anthu kuti mwamwayo wake nthawi yakugwayo palibe amene amwalira koma nanga si munthu akavulala chochitika patsogolo silimadziwika madera ambiri kwa Manyamba nyumbaso zagwa kumene tikwanitsa kuonetsani kuti kuonetsani muno ndi constituency yathu ya Mkula constituency monga mwamva kuti kuno Kunkhula nkhani ya madzi yatikudza kwambiri ndipo nyumba zambiri zagumuka ndithu kunoko imodzi mwa nyumba zimene muno mwafumu Mangulenje muno Kunkhula yakuno ndi kwa mfumu Mangulenje pano pa Chibothera ngati gawo limodzi kapena dera limodzi limene lakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzi zimaka chifukwa cha mvula imene yagwa mowirikiza kwambiri kuno sikunasephukire madzi koma ngati mvula yagwa kwambiri pansipa pafewa kwambiri ndizo pangitsanso kuti nyumba zigwe nyumba zimene zagwa ndi zambiri ndipo ina mwa nyumba zimenezo mbali mwenye mwansewu wathu wa M5 pano pa Chibothera so you can see kuti nkhani yafika kuti povuta ndithu mwini wake othandiza izi ndi boma koma nthawi zina boma limakhala kuti lafoka so kwa amene mungaone kuti mukhoza kuthandizapo kena kalikonse munthu amafunika azikhala m'nyumba munthu sakhala panja koma nyumba ndi imene moti tukamba pano kukuchipinda imene mukuonana ndi bedi pamene munthu amagona tikunena pano ndi anthu amene alibe kugona nongofuna kuti tiyendere limodzi mukhale mukumvako zina ndi zina zilimo kwambiri mutha kuona iyi main house ndi uku ndi kuchipinda uku kuchipinda uku musemu ni mchipinda musemu mchipinda kati mutha kuona muli madzi ndi tholira kati kuvuta ndithu kwambiri chaka sinamalize bwino chaka 2025 sitinamalize bwino lero pa 31 December
wali bamina ovulala mwana yanige mungu izizi zikachitika nthawi zina zizingoti pasangati ka skulu zingoti pasangati kuti phunzitsa kuti zikhoza matheka kuti kaneti kumanga kanyumba kaja kakacheva mina kuzamako pang'ono ujeniyo tinjera tizikhaso towocha chifukwa china chopangitsa mwaona ngati papa palibe singatheke kusagwa njerazo ngosawocha sitinamangire simenti kozi zonjochirikira chifukwa cha chuma chathu kuti nchochepa koma chachikulu ntenera kuti zachitika palibe mumafa chifukwa zomwezi anthu amafa nimagwera anthu nyumba nkufa mapapa tukamba kuti anthu onse ali moyo bwinobwino chimene tichitapa tingokuthandizani nkamene ingakwanitse tikupatsa 20,000 ndi pepala la black zimene muchite nawo pepala la black mudziwa ndini chifukwa ife kuti tiname kuti tiyambomanga manyumbawo ilo ndiye bodza aboma akuyang'anira zonsezi akulembalemba ndi kuti chithandizo chimenecho ndine tudikira nchabomacho koma ine chifukwa kuti ndine amene ndatumidwa kuno sindingangokhala izizi cholinga nchonera kuti tikaonanso anthu tikapanga choncha tizizipanga amplify dziko lidziwe nanga siti ndi mwayo kuti limadziwana kuti abale ambiri ndi kuti dziko lidziwe kuti Chibuna gani bambang? No piranga rosa. Ndio mwanambi. Ndio mwanambi. Ibani sima jidida. Kama wakauli wa moyo basi mambo ya minga. Ndio siku zimeza bila maka. Kama uruhusu bila mzonchi moyo kukalabo. Pamene bali moyo waliembegezo. Kulichikula kunyongera aso. Bichubi. Ndio nango mbora tena licheche mera basi dango roona bichubi. De atukusira ngo nisale sauza ndimona urintana bichubi. Zoyitika banzambiri koma ndikubiramo mana bwelo zalembera ne. Acha kuno koma ndorabwira amukomenge momuno a disaster aurole adada yaunaliyesa mina kudziga iboma lione kulira pogani koma kubwera kwa ine ngoti mungodziwa kuti ndidziwa tili limodzi munkhani ndithuti zikomo kwambiri kuti nyamata akubweretsera ndithu tatokoza Bana ngada kabula kuona ni wewe. Tujikelo kunene. Muona hivi. Zambika. Ava tujoka taenda about 2 kilometers kutoka pamene tasiya galimoto pansewu wapo tili mudzi mwathu muno apa tulowa mwakavyanga ndikuti kantsinje kamene kaka dzulo saliona sitikanatha kumayankhula tili pantsinje pano ponsepa
Janga ndio kwa mene sima kuzwa bidina kwa ngadi sababenga ngadi sababenga sentanga kwa maya nigira kufika padi botela ndio ngoro kantinga kumanya ntabya ngoro kana bigogo ndio muzia mwana kumanja kwangu ndio mwana na side ya kuna mawa ndio mabezao mudogo kwambiri ndikadusa panopo China yuko kwa mbili leo tifika bantinge kwa mkumbare tifika boso bantinge kwa mtingo meno ndi kile jimoji mene ngalichina nganizo binobino jasho alimali kizana kwanza ambali no tikutijabo makao kumateka yeah Video se viene muovere accelerato muta kuona chikuoneka apachi chikhozongoneka ngati ndi chitunda sintunda ayi chinthu ichi ndichileya chachoka chachita kukoloka ndi madzi kuchoka kutunda uko kumabwera ndio pachonchi ponsepa papa ndi pamadzi ndio ponse apa mpaka kumene kuoneka uko pachati mati yagumbwa kumene kuoneka kutundako ndichileya chimodzi changoenda kukoloka ndi madzi kuchoka kutunda uko chambaliza pachibotera pamene kumadzima duwa pamene ndi panopo ndi pakumbaliza kutero papa ndi pamadzi apa koma chicha ngubwera kudzakhala pamene ndi tithokoze kwambiri MP athu akale anagula anayikapo boti amakuwa mwale anayika boti pamene pa anthu amaolokera koma tikunena panopo silo zoti boti kali likusikwa chichi kalapita lakafika fako kumene umapita uku mtsinje nyanja ndisulu zoti papa nopa tunena pano boti kusiri kuoneka kali libasi pa ichichi kalapita ndi madzi zimene zonse zikudziwika koma chimene tifuna kunena nchonena kuti kunoko mavuto kukokoloka kwa madzi nkhani yake ndi yayikulu ikutengerani kumene madzi akuoneka apo mukumbaleza munthu wina atapusa atona ngati kuti tafika kale kunyanja ndi malo okuti anthu amasowa mtendere akafuna kulumikizana adera ili ndi dera linali tithokoze kwambiri Kabyanga ndi Mankhwazi ndiponso ndi ndafuma mfumu ndikuti awanda mfumu pacha mfumu Akabyanga ndikuti kulumikizana kwa awa ndi Mankhwazi patsidya apa sikumatheka ngati palibe mlatho chifukwa simalo kuti munthu atongoyenda pansi ndipo zama kwambiri pamene oti chichi changoti kusitsa sidi kuzikola mfumu chichi chate chikhapo mpaka pamene chidzachoka ndipo mwe ani ne mulungu umene chichoka kuma gospel mparo kuzilonga chikona tona sura yeye wao uko njira yoyo ndi maboli la soma mene paje ndio jeteka sentiment ndio jeteka njira ndio njira savano oibezera balibi apa pasipo msakuona mtsinje undumene mene wakulira ukoko ndi mene umayendera ponsepa apa pamene tayima pano chonse chimene chikuoneka apa ndikuti kachile konse mukaona apa paka mtunda onsewo mpaka kumene kukuoneka sikuoneka so mathero ake chachita ubwera chonsechi
Kodi Mulungu ali ndi sunga mvetse bwanji. So kunoko ndiye kuti pamwamba pa mavuto ena ndi ena amene amabwera chifukwa nyumba zagumuka. Tili ndi vuto lokhazikika kwambiri la kudutsa kwa apa, woloka kwa apa. Woloka kwa apa ali yovuta kwambiri. Ndimadziwa anthu ambiri vuto ili salidziwa. Kumalawi kuno ambiri sadziwa kuti kunoko kwa Kabzanga komanso Mankhwazi tili ndi vuto limene. Chaka tusinamalize bwino. Chaka 31 December 2025 kuno kumphula constituency tinanezoona sinamalize. Komabe ngati pali moyo chiyembekezo chimakhalira. Komanso amalawi mungatizayi ngati mundizaya ipende yanu dziko limodzi tosefe ndi panthu pamodzi.